Alright, so Landing presentation actually imene tikupanga siku la lero. So presentation ni mutu wake ndi tchimo limene Mulungu sangakhululuke. Yeah, so presentation yathu ndikukamba za tchimo limene Mulungu sangakhululuke. So tikaona Bible timapeza nawo kuti tikapita pa Marko chapter 12, Matthew chapter 12, okay? Pa Matthew chapter 12 pali mawu amene Yesu Kristo anayankhula. Matthew chapter 12 verse yake ya 32. Yesu anayankhula mawu ena ake amene mpaka lero anthu ambiri amazungulira kwambiri ora verse tino. Kodi Yesu amathandiza kuti chani? Fati tikamakamba za kubwera kwa Yesu anabwesa kuti akwaniritse chipulumutso cha anthu. So chimodzi mwa icho chimene timaziwa nchona kuti munthu akafika kuti wapulumutsidwa, choyambirira chimene chimachitika nchoti munthu atani akhululukidwe machimo ake. So pali verse ina imene mafotokoza chinthu china chimene tchimo limene singakhululuke. Matthew chapter 12 verse 32 alinyana. Verse 32. Ndipo amene aliyense akanenele mwana wa Mulungu zoyipa azakhululukidwa. Koma amene aliyense anganenele Mzimu Woyera zoyipa sazakhululukidwa nthawi ino kapena ilikudzayo. Mwanjerena ngati munthu amene sakukhululukidwa mu nthawi inoyo ulo nthawi imene ili nkudza, mwanjerena munthu amene sakupulumuka. Okay, so ndi chofunikira kwambiri kuti tikachimvesese ndikuchilandira. Ifano ngati sitikukhululukidwa ndikuti ndi chinthu chotani chovuta kwambiri, right? Tchimo limene lili ndi tchimo limene akhristu osamayesera satanani asalichite. Kodi tchimo limene ndiye litiro, okay? Tipite ku buku la Yohane anakambapo za tchimo limene anapitiza kukamba za tchimo limene Yohane anafotokozapo 1 Yohane 5 verse 16 anafotokoza nkhaniso yemwe. 1 Yohane 5 verse 16 akuti chani? 5 verse 16 nakuti wina akaona bale wace ali kuchimwa tchimo losati la kuimfa, apempherere Mulungu, ndipo iye adzapatsira moyo kwa iwo akuchita machimo osati akuimfa. Pali tchimo la kuimfa, za ililo sindinena kuti mumpempherere. So pali tchimo lina limene munthu akachita omwe apemphera pa Bibeli limene chingachitike. Imene ndeti ndi tchimo lachani la kuimfa. Pali tchimo lina munthu umaona kupanga koma tchimo lisila kuimfa mutani mpempherere. Ndikhulupirira timozenepe. So tonaona kuti verse ili tibwerera kuso, right? Talinga verse 17 ati. Verse 17. Chosalungama chilichonse chili uchimo, ndipo pali tchimo losati la kuimfa. Tabona menepe. So Yohane ndi Yesu akamba nkhani imodzi. Pali tchimo la kuimfa ndi pali tchimo osati lachani la kuimfa, right? Tchimo la kuimfa ndi tchimo lochimwira chani zimwere limene sungakhululukidwe. Mwanjerena ngati sukhululukidwe ndeti sukutani sukupulumuke, right? Pali tchimo la kuimfa. Kodi tchimo limene ndi litiro. So zimene tapange tikhala tikuona kuti tchimo la kuimfa ndi litiro. Yeti? Okay, ndiwafuna ndikambe za Petro. Yeti? Kodi Petro Yesu anamuuza kuchina chake Petro, tikumbukira asanasale kuona kutani kumalire. Matthew 26 verse 34 ati chani? 26 verse 34. Verse 34? 34. Yesu anati kwa iye, indetu ndinena kwa iwe kuti usiku uno tambala asanalire uzandikana ine katatu. So anamuuzira kuti akulu tambala asanalire uzandikana ngati
katatu. So Petro pajanena yani anthu osatokana nini sindingakutani mwanjirena Petro analatauzidwa atu zoti achite yeti kuti akulu mundikana katatu ndiye tikaona bwinobwino ku Mateyu 26 yomweyo anawuza akulu tiyeni tikapemphere anatenga yeyo Petro ndi anzake atatu ena anakhala kumbuyo nazitiyeni tikapemphere ndiye anthu anafika pachatono amagona anazusa katatu kachitatu kwamba anawuza akulu simungadikire nani kachitatu anawuza ti basi pita mndani mugone ndiye uzana tuno atateno anthu aja atamugwira Yesu Petro anatenga mpeni kuti acheke mmodzi mwa iwe kena kuno Yesu anabwesa khutuluja kena kuno anthu aja anathawa komano Petro anamusatira Yesu Khristu mamasatira patali right ndipo finyidwa kuti akuli nino mmodzi wa iwo Petro anankana Yesu kangati katatu atankana katatu kaja kuti Petro anatana Mateyu 26 verse 75 Mateyu 26 verse 75 yeah. Ndipo Petro anakumbukira mawu amene Yesu adati asanalire tambala uzandikana katatu ndipo anatulukira kunja nalira ndi kuwawa mtima. So ngatakulira ndikuwawa mtima ndoti akutani ngatakulira ndikuwawa mtima ndoti zikuthandiza kuti munthu akulape azindikatolakwisa ndi akulapa ano ndikhupira tinozenepe so tona nawo tino Petro anali mmodzi wa amene anankana chani anankana osati kamodzi koma kangati katatu andatankana katatu china chitika nchani anafika kuti anthu iwe ndi mmodzi wa iwo koma iye ananati ayi sindani sineyo kenako tikaona Bible amanda tino anayamba kutemberere ngati kuti kwane kuti aonese tino sophunzira Yesu samatani iye sagwankhaza now tikamakumbukirano tikamakumbukira nawo tino atauka Yesu Khristu yeti panabwera uthenga ochokera kwa ndani kwa angelo yeti uthenga ochokera kwa angelo utabwera angelo ajana yankhula chinaye sayolo na tuna papa zinazo nawo tino Petro wankana Yesu ndiyeyo ali ndi chikomutima tino iye watani walakira kuti kumwamba ndikhupira tino zinepe na ifa tino akuganiza nawo tino walakira kumwamba mwanjitana tezembe munthu akhala walakwisa kapena wachimwa amakhupira nawo tino Mulungu ndikuti tino wakwiya pa nthawi imeneyo ndikhupira tino zinepe I think almost alisa makhandi ganizo imeneyo tikachoka pa tikamba za kukhuluka kuti ndi chani so sindifuna kukhuza umene mbona nkhanira kuti aliyesa akhala wachimwa alakwisa safuna kubwera nthawi imweyo pamaso pa Mulungu ngati Mulungu apange cool down kaye ndabwere kuona nkhanira kuti no Yesu amasaka kuti Petro atanamukana anamuza kuti kumanda kupemphera kuti no Satana akutani asakupete ndipo ulimbikise ndani abale ako so Yesu amasaka kali zimezi achitiki koma anapemphera ndani Petro kuti chikhulupiriro chake chisanani chisakanike ere munthu amene amaphunzitsa kwambiri za ntchito kuti no uyenera kupanga ichi kuti ukakhala munthu olungame munthu amene akakhala walakwisa zimakhala zofuta kwambiri kuti abwerenso kwa Mulungu kuona munthu amene amalimbikisa kwambiri za chisomo cha Mulungu amaziwa mtima yeneno andani wa Mulungu ndingopereka chisanzo panaka kwenake amalalika so amalalika amatumikira kwa anthu osiyanasiyana ndi amatumikira kwa nzima yoyendayenda ndeka zinakhala bwanji kuzara anagonana ndi nzima yuja muone ndi atateno munthu uja anakanika kuti no apanga wanyi mpaka anazimangirira mukuona menepe why chifukwa kuona kuti no walakwisa kwambiri ndi chifukwa cha mkwiyo uja kuti ndapanga ndineyo sakuvesa tuno ndapanga ndinende akuona kuti iyeyo wapya mtima kuti no wapangadi chinthu chimenechi ndi mefeya chimeneyocho akuona soto Mulungu so ndi kuti so ndipanga bwanji ndi eti chifukwa ya amalalika zimene zindakuona kuti ndi anthu akandiona zipa eti so malo moti agwere pamwala ndi kusweka eti aziponye ikha pa chisomo cha Mulungu kena kwa munthu chamatani anozatani wazimangira so ndi anthu ambiri ena of course amazimangira koma ena amangozasiya utani kupemphera kuna ta kuyesa isa kukanika kuyesa sokanika mazira yamwene baba basi zona tino bwana ndikangu taika so Petro Yesu samafuna atani
atayike sanamuza kuti ndakupemphererani ndi muonene uthenga umene unachoka Mateyu 28 yeti verse 5 tumbwa anthu achata mwalira Yesu anapita kuti kukadzoza thupi lake azimayi ache ndanakumana ndi angelo. Mateyu 28 verse 5 atichani verse 5 koma angelo anayankha nati kwa iwo akaziwo musaope inu pakuti ndidziwa inu muli kufuna Yesu amene anapachikidwa. So akauza kuti Yesu amene anapachikidwa ndozati mumufuna ndani? Ndani anauza uthenga kuti yani verse 7 ndipo pitani msanga muuze ophunzira aje kuti wauka kwa akufa ndipo onani akusogolerani ku Galileya mudzamuona iye komweko onani ndakuwuzani inu. So muona menepe ati mupite mwachani mwachangu mukauza ndani ophunzira kuti watani wauka ndipo akakumana nani kutiko ku Galileya. Tukona menepe mwanjitena uthenga umene unabwera kwa anthu oyambirira kwauza tena Yesu wauka mukakumana naye kuti ku Galileya. So uthenga umene unafunika kwambiri ifa yani unafunika kwambiri ifa yana kuti ophunzira anali tino one osana nthawa ndani ana nthawa Yesu. So Mateyu anafurukuza nkhani zilingana tino mene ndakhalira panope ino mukundiona straight nkhope yanga iyo njeti awa kundiona mbali ino awasondoona mbali naye mundiona ine mene ndikuchitire. So nkhani imweyo inayambira ka follow ndikhupira chonje Yohane Mariko ndi Yohane Mariko ndi Mateyu analipo ndi Yesu live so anthu sanalemba zimene anakumbukira right komanso atawuziridwa kuti alembe ndi mzimu analemba zimene anakumbukira ndi mene Mulungu anatani. Tiona tuno Mateyu akamba kwambiri za ufumu wa ndani wa Mulungu maphunziro ambiri a Mateyu amakamba za mafanizo a Mulungu ufumu wa Mulungu. Yohane anakamba kwambiri za chiphunzitso cha Yesu makamaka kuomonesa Yesu Khristu ali ndi umulungu. Pamene Mariko anangofotokoza kwambiri mwa brief Yesu Khristu ngati ndani munthu uyono. Pamene Luka sanali ophunzira Yesu Luka anali mmodzi wa amene anaenda kwambiri ndi ophunzira ka Yesu after Pentecost anali mmodzi wa amene ndi achina Petro nkona kumayambiriro kwambiri kuja kwa machitidwe anafotokoza kwambiri za Petro kenako anaendanso ndi Paulo anafotokoza kwambiri za nyani so Luka anali munthu amene anali dokotala so anali ndi first hand information ya zonsezi anali zilemba zonse m'buku la Luka kenako analembanso buku la chani la machitidwe ndikukhulupirira tinozenepe so tikamaona bwino Mateyu anafotokoza mwana mandisangaso amene ndi Luka Mariko chapter so angandisangaso amene ndi Mariko pa nkhani Mariko 16:7 muimvesese kwambiri. So ophunzira aja Yesu wauka ndi uthenga ochoka kumwamba ndiona kuti mwauze onena kuti tikakumana kuti ku Galileya ndi Yesu right mwanjirena akufuna awauze kunena kuti Yesu sanatani sanakukwiyireni right okay talinga Mariko 16:7 atiya koma mukani uzani ophunzira aje ndi Petro kuti akutsogolereni inu ku Galileya kumeneko mudzamuona iye monga ananena ndi inu. Na muona menepe aonjezera kuti chani mukauza ophunzira ake ni ndani Petro fara ophunzira kanango mukana ndikuthawe paja paraona tino angwira usanathawe ndi chimozunzungane koma Petro anayi mmodzi watino anachita kukana katatu atawuzidwa kuti akulu ino mutani mundikana kwamba so kuti wana so uthenga nayo tino mukamuze Petro ndotani which Petro ndi gulu limodzi la ndotani ophunzire koma nampanga mention wambe chifana no Petro paja atamukana Yesu katana katani anakalire kuwawida mtima kuti ndapangiranji zimenezi so kumwamba kumafuna kungomonesa Petro mwina so ulenesa Petro kana kuti pamene munthu alakwisa usamaganize kuti Mulungu ndoto wakusiya anthu ambiri amazala azimangirira ife azinga zimenezozo anthu alakwisa kwambiri ndakuona kuti apa pamene ziliyo nchimolo Mulungu sangandilandire right munthu apange chitena kuti anthu onse akuona kuti akulu awanda alakwisa kwambiri so muona kuti ndingazicho nchindede basi koma nokhandena kuti no angakhale Petro amazira kuti chimene chiyachitike ndi ophunzira komano anthu ataonesa kuti no alapa angakhale asanaonese kuti no
anthu okay Yesu amafotokozere angakhale sanaonese kumvera hayi ife sitingakukana nese pajana nalenje Petro ndi amene anachiza osati kukanani ine nditani sindikukanani ngakhale anaonesa kuti noyo zimene Yesu akuwauza sakumva Yesu Kristu analolabe kuti no anthu awawa pamene ndawakapa angera auze kuti no tikakumana kuti Galile kuti azizwana kuti no Yesu alibe nawo vuto lililonse right Yesu amene avuta mwanjira tikuona noza mtima andani wa Mulungu tikama kamba zayi ndi munthu otani ochimwa munthu amene tingona kuti munthu amene walakwise yeah so kodi tchimo imene so kunkana Yesu ngati amene anapangira Peter ndi tchimo loti tautani takhululukidwa ndi khwera tunozenebe ndi Peter amene ana mwina kunkana Yesu tonati ndi tchimo laliko pa Yesu anakamba amene atachina nane manyazi pa dziko lapansi zana naye manyazi kuti mfumu wa Mulungu tikumbuka nkhani imeneje pano chimeje chikuthandaza kuti chani okay tikaona bwino pa nkhani yonse Petro ndo anachita manyazi kunthawa koma anatani anakhululukidwa eri mwanjirena anthu amene anatembenukanso kwa Mulungu machimo awo satani achosedwa eri mwina tingaganiza tono tchimo lina losakhululukidwa ndi ndiliti tisaiwale David ambuzi David titipita ku Masalimo 51 David anali munthu amene analakwisa osati masewera tikuzowa nkhani yake anthu amene amakonda kuyamba napo David atapanga tchimo la chigulu 1 anatenga kazi mwini wake ndikumpha mwini wake amamuna ndikunkwatira mkaziyo tikuona amenepe kuti aphimbe zonse now David anali munthu amene anaendako ndi Mulungu David anali munthu amene anakumanako ndi Sauli ndikuona amene Mulungu anapulumutsire koma anakuona kuti iye waiwala zonse zija akupanga zinthu zena tuno zodabwisa kwambiri now tchimo limene lili kodi linatenga nthawi itali bwanji tinozenepe tikamalenga Bible timangozitenga kuti azinatenga masiku angapi zinatenga mwinaso chaka because tione kuti mwana uri abale ndi 9 months yeti so within that 9 months beef 9 months isana kwana kuti nosikana zimayo chatenga mimba ndeti zinatenga close to mwinaso chaka zinthuzi kono ndo munthu ndoyembekezera ndimuphe muno chani mamuna ayo kena kuzatheka kena kunkwatira munthu jeteno mwinaso chaka chinakwanira tinozenebe mutenge munthu wote no analopembedza kumalo kwa chaka wapanga china chake kumasafuna tani safuna alape yeri munthu reno zinakhala bwanji ndeti kumba Nathan anapita kwa ndani kwa David Nathan anapita kwa David anamuza dakulumupa pali munthu mu ufumu anu yeri mozi ndolemera wina ndotani osauka nde kunabwera azinzake munthu olemerayo ne munthu olemera jana atenga kanga nganyika yani nkose ya munthu osauka nayi nkose kambuzi mwana angayitenga nyama ije nkose right arayenga nkose ndikuiphera ndana azinzake wene munthu osauka nayi imozi yokhayo mina maisa angalira ne David mpaka anaphiya mtima munthu amene nde kuti munduze nditani thane naye kana wazara ndini yota mfumu kina David ngana kuno chuchitika nchani anazazindikirano kukula kwa jani kwa tchimo lake now munthu kupha munthu simasewera yeti tikamakamba za of course infant pange comment kwamba komanda tikamakamba za ndale yeti mundale makhala machitika zinthu zambiri yeti mapeza no ndale anthu amatha kumenyana yeti uchitira naso chiwembu zimachitika zimene zambirimbiri yeti so David anapanga so ndale yona nkulu mpaka atani aphedwe kodi munthu oreneyo Mulungu akankhululukire David anapemphera liyani Psalm 51 verse 9 ndi 10 verse 9 muzibisire nkhope yanu zolakwa zanga ndipo mufafanize mphulupulu zanga zonse verse 10 mundilengere mtima woyera mukonze mzimu okhazikika kati mwanga yeah so David azindikira baba ineyo ndachimwa so David anali munthu osiyana anthu amene David anapanga makutu mano anthu amafuna kuti azipanga monga amene David anapangira koma safuna kulapa monga amene David anatani analapira tikalenga Masalimo 51 David sana kani anavomesa nyina yonse munthu okhala mfumu ngati president ngamuzera kuli ne mwalawisa mwachima yeti
kumala kuno ndale zake zimakhala zoti munthu akhala president kuti akavomerera alakwisa sizitheka zimene fatu no amazoto no president akangovomereza ndata opposition achitenga chimene chachikulisa chane kumchosera chane mawete ake. So David anali ngati mfumu walakwisa ndikuvomera uvuchi ndiyovuta yeti pachamati bwana salakwise right. So David wazindikira no sindu kamba zono okay David amazati kuwanga ndikulakwise amaziwe amazati kupha munthu ndikulakwike amaziwe koma anapangabe zonsezo ndifika tona afuna na aphimbe chinthu chimenechi osafunanso kulapa for 1 year ndekuti no ubale wake ndi Mulungu unakhanga tino wasokonekera right. Ndikumazati no ndichifukwa yani cha munthu napha uja kena ndifika tona David kulapa ndi Bible imati yani kapena Mulungu amati yani za David machide 13:22 tikamona za mtima umene David anaonesa machide 13:22 ndi verse lotitha kuti una mudabwisa ndi kutengera mbiri ya David fatano azibwisa mbiri amalaika za David waselalika ama muonesa oyipa kwambiri nthawi zonse pano machide 13:22 yani 13:22 yeah. Ndipo mmene atanchotsa iye anawutsira Davide akhale mfumu yawo amenenso anamchitira umboni nati ndapeza Davide mwana wa Jese munthu wa pamtima panga amene adzachita chifuniro changa chonse. Akuti David anali munthu apajana apamtima wake pandani pa Mulungu amweni munthu oti anapha anthu munthu oti anapanga amene angakhala pamtima pa Mulungu mwina kamvekesikili wathu ka Mulungu sitimakaziwa kumana nkhani nawo kuti no David anali munthu amene tikamaona even mavesi amene analemba anali munthu onena kuti no anali ndi chidziwitso china chopambana anthu anthawi yake au chipangano chakale cha Mulungu. Amavesi ano Mulungu ndi munthu okay Mulungu ndi wachifundo khalidwe na Mulungu ndi lachikondi eti ndakamafika kwa Mulungu amazati Mulungu samukana chifukwa cha zimene anapanga komano amulula chifukwa cha khalidwe imene ili ndani ndi Mulungu uja. So David amapanga ubale ndi Mulungu kuzera mu zotero antikaona mwino David sanazabwereze so zimenezi ya analapa ndikukhazika mwa Mulungu tono mundilengerene chani mtima asopano and David atapita eti kuna bwa Solomon telengani 1 Mafumu chapter 11 verse 4 1 Mafumu 11 verse 4 ya kukamba za Solomon anaye mwana wa ndani wa David ariya ndipo kunali atakalamba Solomon akazi ake anapambutsa mtima wake atsate milungu ina ndipo mtima wake sunakhale wangwiro ndi Yehova Mulungu wake monga mtima wa Davide atate wake. Okay, so akuti mtima wa Davide wanalota uyandikana Mulungu mchinga wake unali perfect heart eri perfect ndeti ngwiro. So tikamanga za mtima tokamba za niliya okay ningopereka chitsanzo ichi anthu awiri akakhala pa chikondi amati nampasa mtima wanga munthu uja ndeti no china Yesu chimeneyo amapanga munthu uja ampasa kuti no uyu malo andi ake ndikhoya nozi. So David ankhala malakwisa wano mtima wake unali wangwiro kusata ndani kusata Mulungu ndikhoya nozi nepe. So akamba za intention yake kapena kuti no kufunisisa kwa yeye kulumikizana ndi Mulungu kunali kwangwiro tinoze nepe. So tikamagamba za ungwiro pali ungwiro nthawi zambiri tikamagamba za ungwiro timakamba za ntchito za munthu right komanso pali ungwiro tikamba za ungwiro umene ukubwera chifana tuno mtima athu tafunisisa ndani Mulungu tuno tapereka zonse zimene ife tili pandani pa Mulungu. So pali ungwiro umene right pali ungwiro wa ntchito ndi pali ungwiro umene timalandira chifata tili mwandani mwa Yesu Kristo enes ndiphunzire no tisazapanga za ungwiro mano nkhani ino ndimangofuna kungonesa nawo tuno Mulungu sanakumbeso David pazimene anapanga ya chimenecho ndi chimene tifuna kukumbukire fandeto tikamaona bwino timana ziro napanga ichi nalapa lero sindapanga ichi eti. So
David analembanso mawu ena amene akupezeka kwa Roma 4:6 koma amapezeka chimangano cha skale. So Paulo anapanganso quote mawu amene Roma 4:6 ali yani Verse 6. Monganso Davide anena za mdalitso wake wa munthu amene Mulungu amuwerengera chilungamo chopanda ntchito. Tapana amenepe. So akuti David anakambanso za munthu wodalitsidwa kuti amuwerengera ndi olungama koma iye asanachite chani asanachite kani mwanjere na munthu amene ali ndi mzimu wa Mulungu amakhala ndi chilungamo chonse chimene chimapezeka mandani mwa Mulungu kaisana achite chani. Ndi chifukwa chimene chi David anaperekadi mtima wonse kwa ndani kwa Mulungu ndi mtima wonse kuti no I think mina kumeneko komano tikaona munthu mwino mmene zikuonekeramo pali tchimo loopsa kuposa kupha munthu yosa moyo wa munthu wina apo mwina palibepo. So mwina nango ndimafuna ndikambe za anthu osiyanasiyana amene anachita kumuna zinthu zazikulu. Nakamba za ndano za Petro kuti timachiona ngati mwina chinthu chopsa kwambiri kuchita kukana Yesu live chifukwa kuona kuti uphedwa. Chifukwa zinazo zera akangomkana ndi tatani aphedwa, right? Zimene timanena tuno akhristu kumapita anthu akazakumana ndi chisautso chosiriza azapereka mpaka moyo wawo kuchani kuimfe. Timachita ndi chabwino kwambiri mwana Petro anatale moyo wanga ulipyopyezana nkana ndani koma mpaka anakhululukidwa. Uyu anachita kupha munthu ina koma anakhululukidwa. So ndi chiyani so china mwina munthu uzipha wekha, right? Ahebere 11:32 aliya tawerenga mwina tchimo lina loopsa kuposa kupha munthu ina ndi uzipha wekha. Ahebere 11:32 aliya 11:32. Yeah. Verse 32. Yeah. Ndipo ndinene chiyaniso pakuti ndipo ndinene chaniso pakuti idzandiperewera nthawi ndifotokozere za Gideoni, Baraki, Samsoni, Yefita, za Davide ndi Samueli ndi aneneri. Verse 33. Samson takumbukire. So ari inchempera nthawi kwamba za ndani za Samson tinoza neve tawerenga ntione ndi Samson anafa bwanji. Tikumbuka Samson kumapeta ake analula chinsinsi chake nanchosa amaso kuti Samson anafa bwanji koma mu Hebrew 11 amakamba za anthu onse atate achikhulupiriro, right? Tapita nuko Oweruza 16:29 ndi 30. Oweruza 16:29 ndi 30 nimafuna 16:29 ndi 30. Verse 29. Ndipo Samsoni anagwira verse 28. Yeah. Verse 28. Pamenepo Samsoni anaitana kwa Yehova nati, Yehova Mulungu, ndikupemphani mundikumbukire, ndikupemphani ndi kundilimbikitsa, ndikupemphani nthawi ino yokha Mulungu kuti ndiziliphiriretu tsopano apa Afilisiti chifukwa cha maso anga awiri. Tinaona za Samson anali munthu amene anali ndi zimphamvu zambiri. Now munthu akakhala ndi zimphamvu zambiri teneri ndi zimphamvu zambiri mwanjira ine anthu aonera yani thupi lange aonera manja ange. Now anthu amanga mafilimu a Samson amaonesa chipanza nthawi zonse kuona zimene zingati zinazoona anthu amafunsa achituno tiuze chinsinsi yani mwanjira ine asamaoneka munthu amphamvu koma apanga zinthu zoposa anthu achani amphamvu. Mwanjira ine chinsinsi chake chinali mwandani mwa Yehova. Tikamaona nthawi zonse amazigwedeza Afilisti muthawa koma itafika ta mita 6 mphamvu sinayi mu 6 ya koma inayi kuti nopanga limene anapanga tulasa zamete chani sisi lake ndikhupa tunozene sisi nayi ngati chizindikiro ali ndi mpangano be mwandani mwa Mulungu. Anayi pangano lomwe inali asagwire chinthu chani chakufa pachata phankango anakatengaso uji mu
mujani mu ubongo wa chinthu chodani chakufa wala kumenyana ndi makosana aja anatenga yani chigaza cha chinthu chakufa ndikuwaphani manthawineja okay mene simwizo anapha khanga ta Philistines 1000 ndika 10000 kumano anaiza ujeni chichani chisagada ya bulu nkhani mene maizo ane bulu ingara kugisa ntchito chisagada cha bulu ndati ogera chinthu chakufa koma mphamvu sizimatani simanchokera tinozenepe kumano mphamvu zinanchokera tikamona ati sana zoti mzimu wa Mulungu atani wanchokera right so apapa Samson ara akudani akupemphera arapemphera Mulungu anamumva teteni verse 29 yeah ndipo Samson anagwira mizati iwiri yapakati imene nyumba inakhazikikapo natsamirapo wina ndi dzanja lamanja ndi unzace ndi dzanja lamanzere verse 30 nati Samson ndife nawo Afilisiti naziweramira mwamphamvu ndipo nyumba idagwa pa akalonga ndi pa anthu onse anali mmwemo motero akufa amene anawapha pakufa kwace anaposa amene anawapha akali ndi moyo so Samson inali suicide iti eri akukankha nyumba zati no ndifa ni ndani ndi awawa eri Mulungu anapemphera lake ngati Mulungu analive so ndi Mulungu amene anampasa mphamvu nthawi tinozenepe kumano chimene unafuna nthandazo chidano anapanga suicide kumano tozana no Samson zokumana ne mfumu ajani okumamba tikamakamba za nkhani zonse zimene zilika kuti chipangano chaka alipo so ina amene anafa imfa ngati imeneyi tikuzati ndi Yesu pantanda anafa anabwera kudzuka pasi cholinga kuti azatani azatifere ife tikamakamba zakuti fera ife ndi nkhani inaso titiona mu part 2 mano nkhani ina kuti no mission mwake so Yesu unali mission yotino akafera ajani pantanda of which tiona no Samson anagwira mapira awiri kuimbira amene Yesu Kristo pantanda na kumedwa ase right so tikuona no ngakhale zili chonje Samson tuzokomana ne mfumu wakumwamba tizamwana ne kumwamba ndikhupira tinozene so Samson ngakhale anacho Samuel wake anakwanisa so kugonjesa adana ndani Israel ndikhupira tinozenepe right so tona nawo tuno nkhani ile apa ndina kuti no ilipo tchimo mene taonera apa tchimo lalikulu mene nango kamba machimo amene ndimaona ndi akule of course titakuona nzima chigulu anakhulukidwa ase taona za Rahab nangomwe akuti Yeriko anainga chigulu mukumbira okay muzairenge oweruze yeah so anthu ozonda ziko anatumizida nthawi ya Mose atakazonda ziko anabisida ndi Rahab anali munthu otawamvaso anaravare makosa nawa kuna usakupita Mulungu amaje amakhala nawo ndanakhulupira wa Mulungu ameneyo ndi anabisa anthu ati koma tona Rahab anapezeka tuno ali mu line ya anthu amene kuzera mu Yesu anatani anabada ameneyo ndikhulupira tinozene so tikaona bwino muti unalipa anthu osamene anachimwako ana Israeli mapembeza mpaka mafano amwene koma akati mwene kwa Mulungu amatani amakhulukira tikaona machimo onse amene anthu amapanga amatani amakhulukira so ndi tchimo lili fatalenga Bible Yesu akamba kuti ndi tchimo lili limene munthu kuti apange sangatani sangakhulukire so pali chisanzo cha munthu mmodzi amene anapanga ku tchimo limene silingatani silingakhulukire okay tireni ku Exodus okay tikapita ku Exodo tafika Mulungu anamuza Mose ndikufuna tupite ku Egypt ukatulutse ndani anthu ange terenga Exodo 4 verse 21 Mulungu anayankhula china yake Exodo 4 verse 21 verse 21 yeah ndipo Yehova ananena ndi Mose pakumuka iwe kubwera kunka ku Aigupto usamalire uchite zozizwa zonse ndaziyika m'dzanja lako pamaso pa Farao koma ine
ndizazilimbitsa mtima taone koma kasone. ine ndidzalimbitsa mtima wace Yeah. kuti asadzalole anthu kupita. Verse 22. 22 pamenepo ukanene ndi Farao atero Yehova mwana wanga woyamba ndiye Israeli ndipo ndanena ndi iwe. Up to 7. So akuti Mulungu ndi amene analimbitsa mtima wa ndani? Wa Farao. Right? So ukakamuza Farao kuti no atiuzana anthu anga atuluke, Farao akatani? Ndikamulimbitsa mtima wa ndi Mulungu. Right? So tikuzawa nawo tuno Farao sanafunedi kuti Farao anayankhula kuti chani? Nimafuna Farao kuti mtima wake unali wotani kuti tivesese kuti no anali wotani. Tatene Exodus 9 verse 30. Verse 30. Yeah, starting on verse 30. Zimene anayankha. 30 koma inu ndi anyamata anu ndidziwa kuti simudzayamba kuopa nkhope ya Yehova Mulungu. So Mose kuyankhula ndi ndani? Ndi Farao. Akuti ine ndikuzati ine simudzasiya kuopa, simusopa ndani? Yeah. So koma Farao nimafuna kwambiri kuti no Farao mtima wake unali wotani? Eri ifatu Mulungu akuti awumisa nyani awumisa mtima wake. Okay, ningopeza verse yake. Tione pa Exodus chapter 5 verse 2. Exodus 5 verse 2. Verse 2. Koma Farao anati Yehova ndani kuti ndimvere mawu ace ndi kulola Israeli apite. Sindidziwa Yehova ndiponso sindidzalola Israeli apite. Popana amenepe akuti Farao kuti Yehova ni ndani? Eri ine sindilola Israeli ndani? Okay, Farao amene anali wotani? Fati tikaona mno bwino Exodus chapter 1. Tainga amenepe Exodus chapter 1 verse 7 and 8. Verse 7. Ana a Israeli ndipo anaswana nabalana nachuluka nakhala nazo mphamvu zazikulu ndipo dziko linadzala nawo. 8. Pamenepo inalowa mfumu yatsopano, mfumu wa Aigupto imene sinadziwa Yosefe. Now nkhani iyi ndiyo dabwise chifana tuno ukakhala mfumu even nkhani za malire mafumu apangana handover. Timaziwa akakhale mwana wake akulu akamena kubwa afumu amapanga handover za malire kapena kulimika ngati nake zonse zimapangira handover. So ufumu wakulu ngati Egypt eri kuti akamuziwe ndani? Yosefe. Mwanjitena ndimaona kuti no panali ngati kupangira kwa dala. Tinozenepe chifateno history ikutuza fana kuti kuna njala zaka 7 pa dziko lapansi. Andi dziko lapasi mapita kuti ku Egypt. Mbiri imeneyo palibe amene angayiwale. Right? So fumu ene dabwera inakhanga tuno sikufunanso kuti ipange ionesere no awawa ndi anthu amene anathanza yani Egypt. Ndikuyamba kuapangisa anthu achakhale achani akapolo. Chimozimozi so Farao amene analipo nthawi imene Musa anatani amauza anthu kuti atani atukifa no tuzati Musa anabada ali mwana nthawi ya ndani ya Farao uyu. Yeti tinozenepe mwanjira ena Farao amene Musa akamabwerera kuti ukatenga itsaya mwina anali Farao yemweyo ndetana kukamba kwambiri ndete zaka zingani mwina ndete 8 plus mwina anamalire koma nkhani ndiyo tino anamalira koma nkhani ndiyo tino ma Farao osamabwera pambuyo pa uyuyo amapanga zona ana Israeli akhale achani akapolo basi ndikhulira tinozenepe. So mbiri ndiyo kuti zilingana tunongo kumalawi kuno kuli anthu a Burundi. Now let's say after 120 years tizidi a Burundi anabwera kuno bwanji anangopezeka obvious muzanawo tuno anabwera chifukwa kwa unali yani nkhondo ndimene zimakhalira. So mfumu iyi ati ine Mulungu ndi ndani kuti ndikatani? So ndima Farao pokhuzana ndi Yehova sunali
wa straight no mtima chonena no ndibe na ntchito Mulungu amene timakona kuti lero Mulungu akuti ntizawumisa chani mtima wake kuda kuthandiza kuti chani ndikhupira tinozenepe yeah so Farao yokuti tento nemenepa so tikona muno mwino ationa nawo tuno Mose anayamba kupanga zinthu zoziza zimene Mulungu anamuuza ndi muone mtima wa Farao tipite ku Exodus konko. Okay, so Mulungu atendeza umesajani mtima wake. Okay, tateni Exodus chapter 7 verse 12. Alija. Verse 12. Pakuti yense anaponya pansi ndodo yake. Yeah. Ndipo zinasanduka zinjoka. Koma ndodo ya Aroni inameza ndodo zawo. Yeah, 10 verse 13. Verse 13. Koma mtima wa Farao unalimba. Ndipo sanamvere iwo monga adalankhula Yehova. So monga Yehova anayankhula paja Yehova anayankhula kuti ndizawumisa mtima wake. So akuti Mose Aaron anaponya ndodo. Farao sobajana ndi anyamata akanamonja ndodo. Ndodo ya Aaron inameza chani? Ndodo zamakosane nawe. Ndizitike choncho atino mtima wa Farao unalimbisidwa. Mwanjirena Farao amakhupira tonzi mena kupanga Yehova uzera Mose ine sentha utani ndaifa chimenecho umbono oti akazinda anthu atumidwa ndi Mulungu kwa Farao amaukana mwanjirena kulimbisidwa kwa mtima wa Farao even angakhale mtima wake mena amautengera Mulungu alibe yani alibe ntchito. Exodus 7 verse 22 ali yani Exodus 7 verse 22 verse 22. Yeah. Ndipo alembi a Igupto anachita momwemo ndi masenga awo. Yeah. Koma mtima wa Farao unalimba. Yeah. Ndipo sanamvere iwo monga adalankhula Yehova. So nthawi Mulungu apanga china yake mtima wa Farao umalimba. Tikuona wenepe taona Exodus 8 verse 15. So tukumbukira panayi miliri 10 tazese pachitika mliri wokungana matabasi ndi atulusa anthu kena ku Mulungu amachesa chinthu Farao kena akamatani amalimbisa mtima za anthu satani sapita. So mwanjirena chuchitika nchanda chene Exodus 8 verse 15 aliya verse 15. Koma pamene Farao anaona kuti pali upuma anaumitsa mtima wake osamvera iwo monga adalankhula Yehova. Tapaona menepe akuti anaona ro pali kupuma chinthu ichosa anaumisaso yani so mtima wake umafea akaona kuti zinthu zakumana nazo koma kuti zinthu Mulungu azichosa amaona kuti basi tinozene. So chuchitika nchani mene Mulungu akulumiza ndi Farao mafuna tone Malaki 4 verse 1 kodi tikamakamba za mene Mulungu amachitira ndi anthu pali chinthu china yetufala chivesese Malaki 4 verse 1. Verse 1. Yeah. Pakuti taonani likudza tsiku ayi khanga ndi 4 verse 4. Malaki 4 verse 4 imene. Verse 4. Kumbukilani so ndimene verse 2 imene Malaki 4 verse 2 ya tawini mune. Verse 2. Koma inu akuopa dzina langa dzuwa la chilungamo lidzakutulukirani muli kuchiritsa mapiko mwati ndipo mudzatuluka ndi kutumpha ngati ana ang'ombe onenepa. So akuti dzuwa la chani la chilungamo tapano menepe ati dzuwa la chilungamo. So dzuwa limatani kwa zinthu ngati dongo limatani dzuwa likakuma limaume tinosenepe dzuwa limatani likakumana ngati ice limatani zimasungunuka tinosenepe chikusintha zonsezo ndi chani ndi dzuwalo. So dzuwa limatha kuumisa dongwe dzuwa limatha sungunula chani ice olokando lamatha sungunuke. So tikuona tuno Mulungu akamati amuumisa mtima Farao chitika chani Mulungu akamamuonesera ukulu wake kwa Farao ndikumonesa kuti akulu muzindete ndi chani ndiliko. Farao samafuna azindikire kuti Mulungu ali yani aliko amafuna azingotenga Mulungu ngati ni muzo ati milungu
totatha usankhati samukhulupirira ndikhulupirira tinozenepe. So chuchitika chituno Mulungu akumisa mtima Farao putani pamene Mulungu akuzionesera yekha kwa Farao akukanabe kuti azindikire Mulungu ndi kumuvomereza pamene mtima wake ukutani ukulimba ndikhulupirira titapaona amenepe. So akamati Mulungu anaumisa mtima Farao akuthandiza zimenezozo sizoti Mulungu analola Farao akule ngulukhapo tino azangomuumisa mtima watakatayike. That's sizimene zikukambira papa ndikhulupirira timoza aliyese right. So tikafenembo Farao anaumisa chani mtima wake right. So inazafika nthawi imene tatiyeni pene Exodus chapter 8 verse yake ya 18 tambira pene Exodus 8 verse 18. So inazafika nthawi ino Mulungu anapanga china yake chona no. So chimafuna chona no Mulungu anapanga njoka Farao sindazibala akapanga yani eti akamayo. So amangokhangana ku yesezere. So talenga Exodus 8 verse 17 ndi 18 ari yani verse 17. Ndipo anachita chomwecho pakuti Aroni anasamula dzanja lake ndi ndodo yake napanda fumbi la pansi ndipo panali nsabwe pa anthu ndi pa zoweta fumbi lonse la pansi linasanduka nsabwe dziko lonse la Igupto. So fumbi lonse sanduka chani nsabwe nezi zopweleka kwambiri nsabwe ino ayipose dziko lolemera pa dziko lonse lapasi nsabwe pena ayipose. Verse 19 ali yani 19. muone amene anamuza no Farao 10 ali yani pamenepo alembi ake kwa Farao chala cha Mulungu ichi. Tawerenga simu nomene verse 19. Pamenepo alembi anati kwa Farao chala cha Mulungu ichi. Koma mtima wa Farao unalimba osamvera iwo monga adalankhula Yehova. Mwaona menepe. So angakhale anthu amene amagwisa ntchito mzarakulu iyi nchala cha ndani cha Mulungu. So angakhale alembi anazindikira apapa zimene zichitika izi zawapangani nani ndi Mulungu basi. Koma ati angakhale Farao sanamverenso ndani. So paliso mbunuti umene Mulungu angagwisa ntchito afike Farao papa. So every evidence ya ukulu kwa Mulungu Farao kutani akukana right. Pebeso chine chimene Mulungu angamfikire Farao. So tikamakamba za chala cha Mulungu kamba za yani tabeni Luka chapter 11 verse 20. Luka 11 verse 20. 11 verse 20. Koma ngati ine nditulutsa ziwanda ndi chala cha Mulungu amenepo ufumu wa Mulungu wafikira iwo. So yes akamachosa ziwanda amachosa ziwanda ndi chala cha ndani cha Mulungu mwangati mmene Farao anthu akana zenda chala cha ndani kodi chala cha Mulungu je kodi okay tende onene pa Matthew 12 verse 28. So Yesu akuchosa ziwanda kuzera chala cha ndani cha Mulungu. Matthew 12 verse 28 chala cha Mulungu ndi jani 28 verse 28. Koma ngati ine ndimatulutsa ziwanda ndi mphamvu yake ya mzimu wa Mulungu pomwepo ufumu wa Mulungu unafika pa inu. So tukuona nawo tuno Farao yeti anakana kuti ndi Mulungu amene akutani akugwira ntchito. Mulungu amagwira ntchito kuzera mwa mzimu wake. Chala cha Mulungu ni mzimu ndani. So nthawi zonse Farao amafika pajapo kuti no amzeta apapa ndi kumwirana Mose apemphero kwa Mulungu akatani amazowa tino anthu angasanga chose zili ndero amazowa kuti pali mphamvu ineke yochuluka kuposa asing'anga ake amatha kuzindikira. Koma na ndino akamona ndinzapepuka amabwereranso kupanga makani ta ine siningatani siningavomere Mulungu wa akapolowa ndikhwera tinozenewe. So chuchitika njani Farao kupitiriza kulimbisa yani mtima wake kufikira ponena kuti no mtima wake unalimba ponena kuti anayamba kukana angakhale ntchito imene Mulungu amachita pa mtima wake kuzera mwachani mwa mzimu wake ndikhwera tinozenewe. So mwina mene ndateno mumuza tuno tchimo la kuimfa ndi yani tchimo la kuimfa ndi yani ukana
kwa Mulungu Yeah. mzimu. Yes, kwambiri. So tchimo lochimwira mzimu woyera ndi kukanisisa kuvomereza, kukanisisa kulapa, kukanisisa ngakhale kuvomereza tuno Mulungu ali ngati ma atheist, anthu amene amakana ati Mulungu kulibe. Yeti? Now, ma atheist iwo muzati no science kumayambiro kwenikweni kuti ikhalepo inayambira ndi ndani? Science kuti ikhalepo inayambira ndi anthu opemphera. Anthu ngati achina Einstein, achina Albert Einstein ache ndi anthu anena kuti no anali akhristu. Yeti? Anthu ambiri anena kuti no anali akhristu, muzayifayani amanena kuti no Mulungu ndo andondomeko. Ndipo ife kuti Mulungu ndo andondomeko anayika malamulo achilengedwe andondomeko. Ona kuti no tinatiti aphunzira tithaumvesesa. Chifukwa anazipanga zinthu zanapita panga design. Mulungu aliko. Ndipo ife imene amapita mu science ndimapanga discover zinthu na okay zimene ndimaza kuti no zizana zipanga wina akana chito panga yani design. Zili ngati phone. Munthu umaza kuti no ndikapita ku school yokaphunzira za mafoni ndivesesa. Chifukwa no alipo wina amene anapanga yani anapanga phone. So uphunzira chinthu yoza no mafoni omwe ndizikakonza amene ndicho sipalibe vuto nalilonse. So ma scientist ambiri amakhala yonjo kufikira nthawi ya Charles Darwin amene anabweresa zake zija. Koma nkhanena kuti no ma scientist ambiri akafika kuti afika pozama ndi science yawo amaza khaso a Kristo. Ningopasa chisanzo cha scientist mmodzi amaona kuti no anthu awiri akakwatirana ana awo aja amazakhala ndi ma genes kapena zinthu zofanana ndi makolo awo. Yeti? Koma pamakhala ma mistake tingapo kupanga kope zinthu. Tinozenepe ndanamba zuza kumono ngati apa pali pamakhala ma mistake ono ndo tino tikambotenga mibado ikambobwerera mbuyo ndito pafunika pabwere chinayi chachani cha original. Chotino kuchoka cha original cha perfect icho cha ngwirocho makopeza makhala pamwe akusinda kuno zafika nthawi yathu ndanapanga masama kuka chifomera ndipo zatono adabwerera mbuyo anapeza kuti sikupitirira zaka 6000. Pamene amene atino dziko lapasi akhala zaka zingati 6 billion chani amangozinda nthawi zonse amayika ma billion ambiri nthawi zonse. Ndanafika kuti basi ngati sikupitirira 6000 ndito dziko lapasi panopa ndito evolution ije ndiyachani yaboza. Basi anakhala Kristo, one of the biggest atheists. Tinozenepe panayi atheist winaso atatakhala ndi mwana wake atabada mwana wake oyambe atamuona ati pang'ono mwana namba khwipa ndani Mulungu. Kenaka atatenzera zinabwera tayi singakhwipe ndani singakhwipe Mulungu. Anthu awiri osiyana osewo Mulungu apasanyana umboni. Tikuona amene zikhalire. So akuluakulu aliyense pa dziko lapasi pano amapasidwa umboni kuti akafike kuti akuzindikira choonadi. Aliyense moyo uno Mulungu amayesera amutani amufikire mukuzera munjira ina kuti akafike pozindikira no alipo wina oposa ndani oposa fe. Koma tikakanisisa imene yojo paibeso chimene Mulungu angatani angapange. Yeti? Tetene kutibwerere ku mavesi athu ajamene tinayambirira nawo. So Mulungu akufunisisa anthu osakazindikira. So tona amene Farao anafere akuathamikisana Israeli kuchita kuona moto amutchinga. Yeti? Akuona kuti no chani nyanja yafira atani yatseguka zimene zosanaoneko. Moto angobwera ra uyu ndi Mulungu. Akuona ati ine nditani ndikhabe komba. Kenaka kuno moto ujo uchoka akamba wathamikisana atani Aisraeli. Madzi anatani anabwerera. So palibe china imene Mulungu adakachita kuti ampulumutse mkulu uja. Mulungu anapanga china iyense chotheka kuti afikire mfumuyi. Now pambali pa anthu amene palinso gulu lina la anthu. Genesis 6 verse 3. Mina nthawi kamba sazana Nebukadnezara muziyo mfumu Daniel anamulotesa maloto. Mulungu anamulotesa maloto. Mulungu anapanga chotheka kuti no ana a Mulungu okhana amene angathe kuti anomasulira. Anazindikira kuona mtima kuona kwiya kuti mfumu wanga ungachoke ayi ndipange chifano straight alesa chipembeze amene sachipembeze ndati ndizona tunonde amene azagwese yani Bible fana amakhwipa ndi Bible sangagwesede ndi anthu akunja momwina angati ndinapanga chifano alesa chipembeze akuona nawo asakupembeza roho ndi anthu akende ati so anatenga kuti awoche mwana Mulungu anatumiza wachifolo mmenemo ndatakuona amene wachifolo ni mwana ndani wa Mulungu. Yeti? So rona no Mulungu anafika Nebukadnezara ngakhale zili chonje Nebukadnezara sanatani sana sinthe ya
anatumiza kalata kudzikulosera basa apa ali sasa nyozi Mulungu wa Daniel yanjaneti kuma zinangodusa. Daniel chapter 4 analosa loto lina kuti pana chitengo chinadulidwa kuyikidwa dalamba la chitsulo khaza ka 7 onse opanda nthanda yeti tikumankhani meneja kena kwa after 7 bande inatusene ndiye anakhulupirira ndiye anamuza kulu ufumu si wanu wabangisane ndani ndi Mulungu yeti komana ife tono ine osumuzi chepesa chilelire nchani mupenga misamu kakhala kunja zaka zingati 7 kena kufumu nozarana uzapaseda sikwa ino of which zimene zinayizovuta zilingalire inuyo mubalike ndi ndinu president ndikupereka chance ya kumalawi kuno ndi president wa kumalawi kuno akuzara mupenga misala zaka 7 pozabweraso uzatengaso dindo zosatheka anthambi alo apo ayika zinthu zoti iwe sungazethouzani kulowaso yeti zinayi zovuta kuno munthu akhale wa misala zaka 7 anthu osafuna kumupha chifukwa amakhala zidakathika anthu amuphe 1 kapena mfumu ina ilowepo ipitirize yasazaloweso komano atapanga zonse zileke zitabwerera anazakhaso chani uvichizana panga ni Mulungu wake ndi atafika amene panafika ineyo ndikukweza so Mulungu wa ndani Mulungu wa Daniel amene ndio poambirana anano ndikukweza Mulungu wanga ana. So Daniel chapter 4 analemba ndi Nebukadneza imene ni mfumu yayikulu kuposa so ndani Farao for the time Babylon imene malamulira chani dzikulosera basi imene inali tuno ufumu ino nakunjesa so chani Egypt ija. So anali mfumu imodzi imene inalapa so manje tikuona kuti Mulungu amafuna kufikira wina aliyense kwa Mulungu aliyense amatenga ofanana kandi mfumu athamfikira mu njira za mphamvu kandi munthu wapansi amfikiraso mu njira imene angafikire. Mulungu ali ndi njira zopitirira wa miliyoni zafike aliyense ndikhulupirira teno zinebe komano panayinso nthawi ina anthu anafika kuti achimwiranso uzimu ena Genesis 6:3 verse 3 Okay. 6 verse 3. 6 Verse 3. verse 3 Yeah. ndipo anati Yehova mzimu wanga suzakangana ndi anthu nthawi zonse Yeah. koma masiku ache adzakhala zaka 100 kudza makumi awiri. Zaka 120. Yeah. Verse 5 atiya. Verse 5 ndipo anaona Yehova kuti kuyipa kwa anthu kunali kwakukulu pa dziko lapansi ndiponso kuti lingaliro zonse za maganizo a mitima yawo zinali zoyipabe zokhazokha. Yeah, so pa nthawi iyi anthu anali akuchokera from the origin Adam ndi anthu amafika zaka 800 700 and tikaona bwino nthawi imeneyo panali madzi pansi paja pa nthaka mvula simagwa tikanga Genesis chapter 2 right panaiso thambo la madzi kuti mwamba which means not panali air pressure yabwino oti matenga ngati anatengapo nsomba masanda sing ma visitation order faith mundu atenga ka tomato kamoze ndikika chi lead shield chotuno ma rays adzuwa asamafikire plant yet awene isina cha hybrid mainamba kushuta amwene kukwera kakang'ono kumafika almost 12 upstairs tomato moze even anatenga kansomba kuti kamafika genetic size imakhala ifu mwina close to 45 cm kumana ayika mu chi gas chamber ndikuwonyezamo oxygen pressure ndikuwonyezamo pressure ya anyways air pressure ngati kupanga mimic kuti zikhale ngati zikufana limene zinalili flood isanabwere chigumulaje so pajani pazili yashuta kupirira so mene imata imakulira yeah tinoze nebe of which zimene zikuza ife natu nthawi imene anthu amathatu fika ndi zaka zingati 400 and anthu akhalapo pezako mafupa pali wina akamati Dr. Dine Kent Hovind we know to second up okay akhalapo peza mafupa za anthu tino zazitali kwambiri posa so anthu apa nopa eti koma nomufumera akaikede mu museum amangosowa musakhala bwino right of which tuzati no Bible tino unali anthu ma giants tide imene so munthu afika zaka 400 akhala ungoganiza zoyipa kwambiri ali mwana pozafika zaka 400 akhala ali perfect mu choyipa chakecho so anthu amene anakanisisa
Adamu anakhala atachimwa anakhala kunja kwa Edeni koma amakhala kulalikira za ubwino wa Mulungu. Tonatu kwambira nthawi ya Adamu kufikira nthawi ya ndani ya Enoki anali ndi umboni woti Adamu ndiuyo. Adamu ndamene akutiuze tinozenepe Adamu achoka Enoki alipobe panali nkwita kamati Methusela amene anapasida zinthu akafa chitani chibwere mwanjina akangofa nkula amene chiguma chitani chibwere anthu machita zati zina akati akafa chibwera right. So Noah akubwera amba ulalika zaka 120 amba kukhoma mpaka kumalize. Methusela atangofa Noah akula muti kena kuno anthu akuna ndi pali zinyama zoti zimadyana mazikuyenda bwinobwino one by one opanda munthu kuchita nawo pali dzanja lobisika likutani likuziyendesa zinthu zikolo amene muja kutseka atatseka panodusa masiku angati 7 palibe amene analapa kusenzerano anthu olada khata awasiya Sangakhululuke. So tona nato anthu anachimwiranso chani zimwera ifano anthu anakanisisa kuti ayende muchiyanjano ndani ndi Mulungu. So tchimo lochimwira zimwera tchimo loti iweyo wakanisisa chisomo cha Mulungu basi wachikana. So palibenso chimene Mulungu anganani angapange. Soti pali tchimo lineke specific tchimo linese ndilokhululukira ono iweyo ukakhala wakakamira chimene ukufunacho kufika tino ulibe naye ntchito Mulungu chachilike njani uchimwira chani zimwera zimene akutiuza pa Mateyu chapter 12 verse 32 nkhani nini ndimeneyo. So tikaona Mateyu chapter 12 verse 32 tikaona bwinobwino ophunzira Yesu anayankhula zimene zifana amene awu akuchita zozizwa chifukwa cha ziwanda tumbwe amankana ndi mwana wa Mulungu eti akapanga china Yesu amene ndi ziwanda right mwanjireno akuchita kukaniratu palibe sine chimene Yesu angapange kuti sisi museso ndana anyenyeza akoko mukamu chimwira Mulungu muzakhulukira omuta chimwira sene mutani mukhulukira unga ndano pa mtanda pacha anthanyana afika tino amumpachike amuzapirare chimo lake likhale pandani pamitu pata Pentecost pa Passover siku la Pentecost adabwera anthu omwe aja anabwera anakhulukira fiso zanatana anabatizira anachimwira Mulungu anthu amene aje Petro anankana ndani ndi ophunzira ankana Yesu komano atauka machimo onse anatani anakhulukira timozenepe komano anthu amene analimbikira natino ifeyo sitimlandira iye ngati mwana wa Mulungu chichitika njani sana khulukidwe anachimwira chani zimwera. So kuchimwira zimwera ndikukakamira chinthu tinosunga chisiye ulo Mulungu atapanga chani iwo asimiza chini ndi chipanga mpaka muyaya peko ndota chimwira chani zimwera ba mavesi akuti chinjeza ali pambi Efeso ndio inga mavesi ako Efeso kana kutimaliza Efeso 1 verse 13 ari yani Efeso 1 verse 13 mwaiyeyo inunso mutamva mawu achoonadi uthenga wabwino wa chipulumutso chanu ndi kukhulupirira iye munasindikizidwa chizindikiro cha Mzimu Woyera wa lonjezano. Verse 14. So osamene abadaso masopano amasindikizidwa kuti ndokumusidwa kuzera mwajana mwanzimu ine amene atani apasidwa. Efeso 4 verse 30 adi Efeso 4 verse mene ndakhala verse ya Tomaliza. verse 30. Yeah. Verse 30. Ndipo musanamvese chisoni Mzimu Woyera wa Musamvese chisoni Mzimu Woyera wa Mulungu amene munasindikizidwa chizindikiro cha iye kufikira tsiku la maomboledwe. takuona menepe. So ngati munthu ukukaniratu mayitanidwe kuti ulape kaya kuti unali Khristu komano wapezekatu ukuchita zinthu zotino zikuchita susana ndi Mulungu koma ukakamirabe mu chimenecho chitha kukukoka iwe kufika tino chitha kusungunula mphamvu yonse ya uthenga wabwino moyo wako kufika tino utawachimwirano Mzimu wachani Mzimu Woyera. So ngati Yesu sutembenuka mpaka ufikira imfa ndeto wachimwirano chani Mzimu Woyera koma ngati ungafika tino wasisimuka ndikubwereranso kwa Mulungu ndoti pa chikhululuko faro bebe tchimo lalikulu limene Mulungu sangakhululuke komano tchimo ililo khando nato iwe wakanisisa ndipo Mulungu sangakakamize Mulungu amapasa alese mpata komano ngati ukukakamira zakozo ndoti Mulungu sangakakamize
ndeti weyofika kuti wachimwiradi chani zimwera. Mulungu akalemekeze chifukwa cha